Heye so hoidegun. Jaraleyo ho puri puri emon doron hoide. Biji bile mui rodot donge sene sene se her suli toyonge sot pocchon hoide. Diyan lodi utte de emon hoide docchon, emon hoide docchon. Mo bebo daire habeyong ek sat. Aro bekkun video gurim hode hode bekkun buro oi jeyonnoi. Ha noi. Aro mor gai gai noyo ruji. Eso sale cable-o taranot jiye goi de ekkan puron cable-o tar agede, e sot lappa gurinei esi sot utte goi de emon docchon. Jane dol hoidegun. Taja ejelo ekka guri sidol dinei emon sot obo. Mor ole gai gai noyo ruji, senotte mo bebo daire donge ek saj. Aro igun do goda buro oi jeyonnoi. Hem hem hode hode ar ha noi. Ye so sale dulo dulo goda puron cable-o taranot emon docchon. Jaraleyo dol pholon oi. Ho puri puri bile hub doron. Morone prottek bojor gorong mui. Ene jarale oleyo hei pai. Doron ho puri puri.